Berita buruk, geng. Gagal jadi pemain Harimau Malaya. Menurut FAM, sistem kewangan Malaysia kini jauh berbeza susulan pelbagai pembaruan ekonomi dan kewangan yang dilaksanakan berikutan krisis kewangan Asia. Proyek pemain naturalisasi Malaysia gagal karena masalah hutang, antara harapan dan kekecewaan. Ambillah yang betul-betul boleh main, okey. Jangan sekadar untuk melengkapkan angka-angka dalam kertas pendaftaran. ada lagi berita buruk yang lain. Menurut FAM, mereka juga sudah berhubung dengan beberapa pemain asing lain, namun setakat ini tiada yang positif. Bilalah baru kita boleh dapat berita yang baik untuk bola sepak Malaysia? Bahawa negara kita tidak berhadapan atau menuju ke arah ekonomi ataupun krisis kewangan. Serta hutang kerajaan persekutuan yang tambah meruncit. Timnas Malaysia gagal. Namun secara mendadak, FAM mengatakan naturalisasi Masdel tak jadi dilakukan. Oke guys, berita ini resmi ya. Resmi diumumkan langsung oleh Federasi Sepak Bola Malaysia. Pemain dari Go Ahead Eagles dari Liga Belanda ya, Matsdale. Dan ternyata hari ini diposting kalau mereka tidak bisa melanjutkan prosesnya. Udah capek-capek ngejejein, udah juga capek-capek nyebarin ke seluruh dunia, tapinya apa? Tapinya malah kagak jadi. Aduh, guys, negara tetangga kita akhirnya gagal mendapatkan Masdel, guys. Malaysia bukan pemain import di naturalisasi kan sekarang ni, tapi kita kena fikir balik. Tak, bagi saya kalau untuk kelab tak ada masalah, tapi kalau untuk pasukan kebangsaan tidak, janganlah terlalu bergantung kepada pemain-pemain naturalisasi. Kalau dekat kelab tak apa, untuk mengurangkan kos daripada segi kos nak player naturalisasi ni, kita pilih betul-betul. Baik. Kegagalan sekarang ni, tapi kita nak pilih yang betul-betul semua aspek. Kita tak boleh bagi chance benda ni. Okey. Berat ni guys, berat. Ketika program naturalisasi dimulakan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, banyak pihak menyambutnya dengan penuh harapan. Ia dianggap sebagai salah satu langkah pantas untuk memperkuat skuad kebangsaan yang sudah lama tidak meraih kejayaan besar di pentas antara bangsa. Pemain-pemain seperti Liridon Krasniki, Guilherme de Paula, dan Mohamadu Sumareh merupakan antara wajah awal yang dijadikan rakyat Malaysia demi mengubah wajah Harimau Malaya. Namun, selepas beberapa tahun berlalu, satu demi satu isu mula membongkar realiti yang menyedihkan. Di antara punca utama kegagalan proyek ini adalah masalah keuangan, khususnya tunggakan gaji dan ketidakmampuan FAM serta klub-klub untuk menunaikan komitmen keuangan terhadap pemain-pemain naturalisasi. Program naturalisasi adalah proses pemberian kewarganegaraan kepada pemain asing yang layak mewakili negara setelah memenuhi kriteria tertentu. Di Malaysia, program ini dirancang untuk mengisi kekurangan dalam aspek teknikal dan pengalaman skuad kebangsaan, khususnya menjelang kampen Piala AFF dan kelayakan Piala Dunia. Namun, ramai yang lupa bahwa program ini bukan hanya soal paspor, tetapi juga soal tanggung jawab jangka panjang termasuk kontrak gaji yang besar, kemudahan kelas dunia, dan komitmen profesional daripada FAM serta klub tempatan. Antara pemain yang pernah berada dalam radar naturalisasi atau telah mewakili negara namun kini terpinggir adalah Guilherme de Paula, penyerang yang dijangka menjadi penggempur utama Harimau Malaya, namun prestasinya merosot dan akhirnya digugurkan. Liridon Krasniki, walaupun memiliki karisma dan pengaruh di Padang, beliau gagal menyesuaikan diri secara konsisten dalam sistem permainan Malaysia. Lituk dan Sergio Aguero, Malaysia, dianggap pilihan jangka pendek untuk mengisi kekosongan posisi, tetapi akhirnya tidak diberi ruang sewajarnya karena faktor keuangan dan politik dalaman. Beberapa daripada mereka tidak lagi dipanggil menyertai skuad kebangsaan, malah ada yang meninggalkan Liga Malaysia sepenuhnya karena tunggakan gaji dan layanan tidak profesional daripada pihak pengurusan. Masalah hutang yang membelenggu FAM dan klub-klub tempatan menjadi punca utama kegagalan program naturalisasi ini. Antara isu yang dilaporkan meliputi tunggakan gaji sehingga 6-12 bulan, kontrak yang dilanggar tanpa pampasan, kegagalan membayar laun bonus seperti yang dijanjikan, tiada sokongan kebajikan selepas pemain tidak dipanggil ke skuad. Menurut sumber dalaman yang enggan dikenali, salah satu pemain naturalisasi yang meninggalkan negara menyatakan,
Saya datang ke Malaysia karena dijanjikan masa depan yang stabil. Tapi selepas beberapa bulan, gaji saya tertunggak dan saya perlu bayar sewa sendiri. Ini bukan cara profesional melayan pemain nasional. Akibat daripada layanan buruk ini, Malaysia kini berhadapan dengan krisis image antara bangsa. Beberapa ejen pemain luar mula menjauhi Liga Malaysia karena tidak percaya kepada sistem pengurusan yang sedia ada. Kehadiran pemain naturalisasi sepatutnya menjadi magnet untuk menarik minat pemain berkualiti menyertai liga domestik. Tetapi yang berlaku sebaliknya, Malaysia dilihat sebagai kubur karir bagi pemain yang mencari kestabilan dan perkembangan profesional. FAM dalam beberapa kenyataan sebelum ini menafikan bahwa kegagalan proyek naturalisasi berpunca daripada mereka. Mereka menyatakan bahwa sebahagian besar pemain dikendalikan oleh klub dan bukannya FAM secara langsung. Prestasi pemain naturalisasi tidak memenuhi standar yang diharapkan. Pandemik COVID-19 mengakibatkan kekangan keuangan mendadak. Namun, banyak pihak tidak menerima alasan ini karena pemain naturalisasi diluluskan melalui perancangan FAM dan prosesnya mendapat kelulusan kementerian. Maka tanggung jawab moral dan profesional tetap ada pada badan induk bola sepak negara itu. Kegagalan proyek ini memberikan kesan langsung kepada skuad Harimau Malaya. Tiada kesinambungan dalam pembangunan skuad. Pemain tempatan merasa dipinggirkan apabila kepercayaan diberi kepada pemain asing yang tidak menunjukkan prestasi baik. Prestasi di pentas antara bangsa tetap tidak menunjukkan peningkatan ketara. Kegagalan Malaysia dalam kampen Piala Asia dan tersingkir awal di kejohanan serantau menunjukkan bahwa naturalisasi tanpa struktur yang kukuh hanyalah plaster sementara pada luka yang dalam. Penyokong bola sepak Malaysia kini semakin sinis terhadap ide naturalisasi. Di media sosial, ramai yang menyuarakan pandangan seperti, kenapa ambil pemain luar kalau kita tak mampu jaga pemain sendiri? Gaji pemain luar sampai Rm80.000 sebulan tapi staf kejurulatihan tak dibayar 8 bulan. Naturalisasi hanya menguntungkan ejen, bukan bola sepak negara. Kemarahan ini tidak lagi tertumpu kepada pemain semata-mata, tetapi kepada keseluruhan sistem yang dianggap lemah, tidak telus dan gagal menghormati tanggung jawab mereka. Bagi memastikan masa depan bola sepak Malaysia tidak terus dibelenggu krisis, beberapa tindakan drastik perlu dilakukan. Audit penuh terhadap semua kontrak pemain naturalisasi. Pembayaran segera kepada pemain yang tertunggak gaji. Menghentikan sementara program naturalisasi sehingga sistem diperbaiki. Memberi tumpuan kepada pembangunan pemain tempatan dan akar umbi. Transparansi penuh dari FAM dan klub kepada awam. Program naturalisasi sebenarnya bukan masalah, banyak negara berjaya melakukannya dengan cemerlang. Namun di Malaysia, masalah timbul karena cara ia dirancang dan dilaksanakan secara tergesa-gesa tanpa jaminan keuangan dan struktur yang kukuh. Hutang, penipuan kontrak, dan kealpaan terhadap kebajikan pemain menunjukkan sistem yang rapuh. Jika Malaysia benar-benar mahu melihat bola sepaknya berjaya, maka pembaharuan harus bermula dari asas, kejujuran, tanggung jawab, dan profesionalisme.